Right? Are you kidding me? You're amazing. I adore you. Thank you. Yay! You should have seen by the look in my eyes, baby, there was something missing. You should have known by the tone of my voice, maybe, but you didn't listen. You played dead, but you never played. Instead you lay still in the grass, or coiled up in here sand. And though I know all about those men, still I don't remember. 'Cause it was us, baby, way before then, and we're still together. And I meant every word I said when I said that I love you. I meant that I love you forever. And I'm gonna keep on loving you, 'cause it's the only thing I wanna do. Magandang araw po sa inyo lahat. Wanna keep on loving you. And I meant every word I said when I said that I love you. I meant that I love you forever. And I'm gonna keep on loving you, 'cause it's the only thing I wanna do. I don't wanna sleep, I just wanna keep on loving you. Baby, I'm gonna keep on loving you, 'cause it's the only thing I wanna do. I don't wanna sleep, I just wanna keep on loving you. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Hi, hello, ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Magandang araw po sa inyo lahat. Sa inyo na kahit very busy tayo sa vaccination program sa paglaban sa COVID-19, ngayon po ongoing ang ating ginagawa na mass vaccination center dito po sa loob ng Provincial Capital Complex ng Camarines Sur. Ang original plan po nito ay sports complex, pero syempre safety first, health first, hindi naman makakapag-basketball at volleyball sa ngayon, kaya this will be converted into a full-blown mega vaccination center here in Camarines Sur. So napakaganda, pang world class, at talagang magagamit ngayong pandemic. Of course, even after pandemic, this will be highly used. Ang plano dito, pwede tayong mag-host ng iba't ibang mga international events. We can host also PBA here, and you never know. Build it and they will come.
Andre Villaferte, yung Sutherland Building na ngayon inaarkilahan sa milyon-milyon ang income ng probinsya ng Camarines Sur every year. Ngayon, may bago po tayong building para i-offer sa iba't iba mga BPO companies all over the world. Ako po naniniwala pag ng mga tao. We have a lot of universities in our province, hardworking, dedicated, young workforce na talagang mapapakinabangan ng mga iba't ibang BPO industries. So ngayon, samahan niyo po kami at itutur po natin ang malapit ng matapos na IT complex. Our top priority. Set up expansion companies here in the province. Na-testing po natin yan dun sa Sutherland, dun po sa kabilang building. Nag-umpisa sila sa 500 call center agents. Ngayon, lumobo na up to 3,500 call center agents ang natutulungan every month sa livelihood sa trabaho. So ngayon, gusto natin i-replicate yung success. We built another call center or IT building para sa mga posibleng BPO companies na interesado sa Camarines Sur. Halos 3,000 din po ang capacity ng building na ito. It will be done very soon and will be up for grabs for investors and businesses to come south, come sur. Napakaganda. Importante lang talaga na-testing natin yan sa Sutherland, na-testing natin yan sa Karamoan, nadala natin ng Survivor. So, lagi lang dapat nag-i-invite ng iba't ibang mga kumpanya na dito na sa Kamsur. It's the best place for you and your business. Kapitolyo, ako po talaga naniniwala na pag ikaw masipag, ikaw dedikado sa trabaho, mga ganito mga big ticket projects ang madadala mo para sa Camarines Sur. So, abangan niyo po ang aming mga next updates. Migs Villaferte po, Diyos Mabalos sa Intagabos. Sa mga nag-aantabay, naka-Facebook live view na naka-Facebook live na ba tayo? Engineer Felix Lagriman. Ay siyempre para naman mabati natin ang ating mga viewers at mga nakikinig sa mga transistor radio. Sa mga may kumpleanyo niyan, palayugan tanin na happy birthday and may you have many more birthdays to come.
Ma'am Dorothy Barreta Amanse, ang political chief affairs office kan House of the Representatives kan Kongreso nag-watching po sa Satuya. Good morning, Idol Ate Dorothy Barreta Amanse. Matinabang ini mga tugang. Ang 5th District of Camarines Sur sa sa pigdudulok ning Tabang. Kan mga nangangai po si Ate Dorothy Barreta Amanse. Taga-Iriga po siya, kaya good morning sa pamilya ni Ate Dorothy Barreta Amanse. Sa mga batchmate niya, ma-reunion yung guide si Ate Kansaya mga high school bat. Kan Ibarita sa Abedra Amanse family sa di Ciudad Kading Iriga. Garoma bakasyon man sinda, Ngunya na padangadang po ang Kapaskuhan. Naman daw ini yung makandidatong gobernador, asin vice gobernador. Digdi po sa probinsya po nin Camarines Sur na konsen po na chichismis na an magka amigo nagsisinoportara na aspirante sa sarong probinsya sa Bicol Region. Ang magkaribal da sa pagkamuot, magkaribal sa sarong babae. Ay pangyayari, babae nga naman talaga. Kadakul-dakul man bagang babae, man daw ta nagkaribal pa man na ding darwa. Sa usad sa nang babae. Hindi po na kayang maaspirar na gobernador. May sikretong pagkamuot, asin napupusuan na sarong babae. Na kung sa inda pirming nahihiling na nagka-uulay-ulay, nagka-iribanan. Sa bagay, normal man po bagayan sa sarong lalaki. Kung mag-amigo, mag-amiga, mag-iribanan, po. Tapos kung makakan sa lawas, okay man yan. Or kung sa harong magkakan na, okay man po baga. Basta okay lang. Ang masaklap lang kayang kung may ginigibong maraot. Halimbawa, maglaog ka baga sa kwarto, kamunduwasan na, magluwas ka mga utural daw, iba ng orola yan, iba ng orola. Alagad po sinasabing kaya po garopig gingiritan ang duwa, nauna mo sa publiko intirong magkadayopot. Naamaga amigo, asin nagsisinoportara. Ang problema po ang aspirante man sa kargong vice gobernador, garo may sekreto man na pagkamuot, sa namumutan kan sa iyang amigo. Garo lugod nagluluwas na garo, pakitang tao sana sa publiko sa indang iribana. Garo mo para dahil magluwas na pareho may kulog buot, lalo na ang saro may kulog buot. Sa ang saro da araman na
Kursunada kan sa iyang amigo, kursunadaon pa man, ano. Hindi ko magbugtian ang duwa. Dahil sa na po sa pagkamuot sa sarong babae. Bahala man sinda. Ang tama kayan, kung agkoki kag sa diri, dahil magparapakiaram, dahil na makisawsaw pa. Takadakol man sa ng babae, ano man ta magkaribal pa ini yung sinasabing aspirante sa gobernador, saka vice-gobernador sa sarong probinsya, nin Camarines Sur. Pating duwang nag-aaspir dang ini sa sarong probinsya kan Bicol Region. Parehas man dapat maluya ang kandidatura kan mga ini. Pasuso kamangon dani sa laban kan sa indang mga kalaban sa politika. Dahil mayo man dang maray na plataforma de gobyerno, mayo man po daang nahihiling na tabang sa panahon na pandemic. Arayo dang maray ang duwang ini sa presenteng administrasyon na nakatukaw sa Kapitolyo sa sarong probinsya po nin Bicol Region. Ang mga butante tango niyan, ang gusto itong mabuot na mga political aspirant, ano? Sa hiling ko, ang mga butante tango niyan po, dahil na pwedeng basta magbaboto na mabasol sa bandang huri. Ang inaapod na pagkatao kan sarong aplikante sa satuyang mga botante. Ano ni, immoral ini or faithful ini? Dahil daw ni nagbabalgar kan inaapod na infidelity sa relasyon kan mag-aragom. Dapat loyal. Ang loyalty kan sarong pamilya, kan mag-aragom sa lambang sarod. Number 1, napigsisiri po yan. Tapano mo maa-advisean nin tultul an sa emong nasasakupan ng mga constituencies, lalo na sa mag-aragom, na sigian na borogtian, sigian na borolyaduhan, sigian na iriwalan, iriwal sa nang iriwal, kung anong pigi-iriwalan kan mag-aragom. Pero bako man po gabos na mag-aragom, siring po kayan ang nangyayari. Igwang mag-aragom na huna mo, kamangunanin mga tanga sa sobrang hamis ka ni Ribanan. Ayan ang dapat saluduhan. Diyan ako hangang-hanga. Pero day ako hanga duman sa mag-agom na dit-dit sigan korolhaban, iriwal, borogtian. Maray kung arog itong kantang manok na pula, ta ito palan misis duman, black bilter. Itong mister na lalaom na itong kwartang ipinadara sa iya sa sarong pera padala kan sa iyang misis, ipinustakan mister sa sabong. Ay natigmaok po so manok na pinustahan. Suba-subahon mong pinaluwas kan na mister, na-hold up siya. Isa katada nagtubod po an sa iyang misis. Ay black belter pala, martial arts expert an sa iyang misis, ay binararian si mister. Maray ko naro kaya. Kaya ini daw sugal online sabong man yan or casino man yan or topada, sabong, ano pa, casino,
may mga mag-aragong pong nagkakasaruayan dahil po sa minsan ang properties, mga propiedad property kan na pamilya na ay papabakal pag uda nakipang pusta. Sa sugal pati da, habang dinadaog ka, sige man lalong kusog kan sa imong pagpusta, ta gusto mong mabawian sa imong kadaugan, lalo ka palang dyan natitigmaok, nalulublob sa entirong kadaugan. Arog pa lang kayo mga tugang ang sugal. Kaya, sa sugal baga, iguanang sa kasino kayo ito, kung nadala nindong piga news sa national television, haros sinubsuban at so party kan na sarong kasino ta. Haros napraning na eh. Dahil maana. Haros tunod na sa iyang property. Naisingra, naipabaka, hanggang sa bado na sa naisalbar niya. Oh. Dahil po nalulong sa inaapod na bisyo, ining illegal na, inaapod na sugal. May mga sugal pating legal, may mga sugal man na illegal. Oh. Kaya po, yan ang masakit kung sa tuya pong iboboto, inot, dapat moral value, importante ang pagkatao. Kung sarong bubutuhan ta, inaapod na faithful sa sayang partner. Or both party, talagang dahil man lamang nag-iisip nin makipagrelasyon sa iba. Yan. Oras na sa imong pagkatao. Although that is personal na bagay. Pero ang mga aplikante po, mga political aspirant, dapat ipiling nindong maatubang kamo sa mo na mga botante na malinigan sa indong pagkatao. Kung pwede nga ni, pati kublit nindo dapat malinig. Takon maati ay masakit yan. Dahil nababagay na maging sarong honorable. Maati ang kublit. Pwedeng nag-ati ang kublit mo dahil sa mga tato mo. Kasi po, ang sarong politiko na mahagad nin mandato sa mga botante, sa mga elektorado, dapat ipahiling nindo na malinig ka mo. Marayan sa indong kaisipan, dapat physically fit and mentally fit na inaapod. Kung na-apply po sa mga employer or sa mga trabaho. Taan sa indong ina-applyan, magtrabaho ka mo. Kaya lang, ang kaibahan lang po kan mga politiko na minagaranan ta inaapod ta papating honorable. Kaya karapat dapat na maging honorable. Ito talagang mga aspirante na karapat dapat man na iluklok sa pwesto, di ba? Tama ako, mali, Felix. Sabi ni Felix, tama. Takon sala ako di komersyalan ta na. Kundi atya na, tanay, mga away-awan. Iyon po baga, number one po na dapat hilingon ta, ang pagkatao ka nag-a-apply sa to. Kaya nga ni po ang mga employer, mga kompanya, sa arin man na mga establishmento, maging sa private and government, inahanapan baga kita ng mga requirements. Dapat ngaya kung ika ngaya may agom, may ano ka mo, may marriage contract. Kung ika ngaya malinigan sa imong record, dapat igwa kang RTC clearance, NBI clearance, police clearance, kung ano-ano pang clearance. Tangarig masiguro kan employer na saro kang tultul na aplikante na matrabaho sa indang negosyo o kompanya. Kadakol po, sa biodata, sa personal data, sa pagkatao mo, sa profile kan sa imong pagkatao, diyan na ninda re-reviewon. Ano daw ngayon tinapusan kanita, nag-a-apply baga ngayon ni manager.
Nag-a-apply pala niya ng manager, dahil nga pala niya nakatapos ng kursong arog ka di. Disqualified nga ya di. Reject nga ya ding aplikanting ading usad. Adi man daw ngayong usad na aplikante reviewon taman. Ini nga ya suway sa agum. Ini man ngayong saro, balo. O ini man ngayong saro, soltero. Pero nga ya, ano ang sa indang work experience? So, ini ngayon saro, gulpi naman experience siya. Ang saro, nagpupuon pa sa nang mag-experience siya. Ang saro, agkunaman ki-experience siya. Diyan naman daw ngayon kita sa educational background. Ano man daw ngayon ang tinapusan kan na duwang ini. Tapos si saro ngayon, di pala niya tapos sa kursong arog kali. Adi ngayong usad, uragon nga boss, na tinapusan. Sa ibang bansa pa pati nga nagtapos kan sa iyang kurso sa koleyo. Saka hali nga ni sa prominente as in maray na pamilya. Mayong mandatang ano pa man na mga derogatory records ba yun? Mali ata ako, anong tama yun? Mayong mga derogatory records. Ayo. O ini nga yung saro, inipalan nga sa trinabawan niya, may reklamo pala nga gani. O sumadecide na ang employer, so mga owner. Takong korporasyon, dakol niya nag-uurlay-ulay. Ipapaapod na si personnel manager nila. O arin nga digdi ang kwalipikado. Digdi po nga kita sa saro. Ining soltero na nagtapos sa kurso sa ibang bansa na may maray na ginikanan na pamilya na uda man lamang po ki ano pa man na record na mandata. No criminal records na inaapod. Kaya itong aplikanteng ito, may nakuha itong mga ina-applyan ninda nin trabaho. Hire nga ang napili mi ngaya, ini po ngayang sarong aplikanting ini. Ika ngayan ma-report, ma-start ka na ganyan sa imong trabaho. So, traumabaho ka ngayon ng gusto na sincero, loyal, sa samuya ngayang company. Tauras na ang mga tugang, sarong ilihidong opisyal kan gobyerno, maging dishonest, bakong loyal, sa sinumpaan nindang trabaho, bakong sincero, dahil nagpailing nin karahayan, dahil naging pata sa pagtratar sa sayang mga konstituentes, lalo na kung igwalang pigkikilingan. Ay Diyos ko po, sa outro pa apply kan mga politikong arog kaya. Iyan po ang sinasabing tinutuktukan na sa buto. Dahil very poor ang sa iyang performance. Dahil siya naging faithful sa iyang sinumpa na trabaho. Dahil igwa sa iyang mga riparo o tuyaw ang publiko. Dahil ang opisina po kang gobyerno, office, government office, or an public office is a public trust. So that, kung ang public office is a public trust, dapat ang mga nakaturukaw na mga opisyal as in empleyado kang gobyerno, they should always act as a model. Paano ka magiging model? Kung saro kang barumbado, nagpailing ka ng pangungulog sa imong kapwa. Sobra kakaisog. Paano mo ipapahiling sa publiko na maging modelo na dahi ka mangkulog kan sa imong kapwa? Number 1 na lesson learned. Maging maray ka, anuman na kaanggutan mo sa taong kaatubang mo. Ipahiling mo na magkaigwa ka nin maximum tolerance. Dahil kung udae ka ning control na magkaigwa nin maximum tolerance, kung malos, sa imong kontrol sa sadiri, makakulog ka kan sa imong kapwa. Diyos ko, sa paghiling kan publiko, mortal sin na kasaklan sa publiko, sa sarong politikong mangkulog ka, pisikal, sa imo pong
butante man yan, suportadores man yan ubako. Dahil nahilingan sa imo pong pagiging maisog, kulang sa pagpasensya. Paano kung tawanan kaning puder? Baad mas magiging puderoso ka. Dahil pag tinaang kaning puder, power, kapangyarihan kan publiko, na mailuklok sa pwesto, tibaad bako lang pankukulog. An sa imong gibuhon, sa imo pong na masasakupan na constituentes. Kaya dapat number 1 po na sinisiripta na mga elektorado na minataonin dakulang mandato para mailuklok sa pwesto ang mga politikong ini na sinasabing ang sa indang pinaka-moral obligation iyo ang karahayan para sa mga namamanwaan, para sa mga tao, the welfare of the people. Maitao ang pangangaipo sa mga tao, bakong bugtian, gulukon ang tao. Tama po ako, mali. Dumang kita siyempre sa mabuot na nag-aasikaso sa satuya pong pangangaipo. Na may magayon na programa para sa satuyang salod, para sa satuyang livelihood, para sa satuyang edukasyon, lalo na sa mga kaakianta na may pangarap na magkaigwaman lamang pong bright future sa pag-abot kang panahon. And they could shout to the whole world if they are also on the top of the world. Kanta na to, partner, ha? Ito ba, may mga sisilong sa programa to, di lamang na pagbati ay bati on taraw. Masupog man po sa mga nagwawatching sa to. Lalo na kung putikon, number 1 na kalaban kan, ako po, saro akong butante. Number 1 na ang anggot kong maray sa mga political aspirant, sa mga politiko, sa mga kandidato. Bako man gabos na kandidato, putikon, ubutigon. Pero kung may nakaulay ako, halimbawa ako na sana, dahil ako mag-example kay Felix na Lagrimas, na kung may nakaulay man na kandidato man o politiko, or si Jimmy Gonzon, na binutigan sindakan sa indang kaulay na ini. Para sa sakuya, mayong sarong tataramon. Ang gusto ko po kaya sa politiko o sa kandidato, itong igwang inaapod na sarong tataramon. Itong igwang sarong words, may inapon na may words of honor. Dahil kung ibubugtak ta ka sa pwesto, bubutuhan ta ka, asin i-endorso ta ka o ikakampanya ta ka, na kung ani mismong binutigan mo na di ka pa na iluluklok sa pwesto, ay masakit po yan. Bako lang ako ang gigibuhan mo ng kaputikan, kundi posibleng aninterong lugar na sa imong masasakupan ang pagpaparabutigan mo sana. Kung sa di tataramon rin kunada, laman pala niya ka ni Kaursino. Kaya dapat ang mga politiko po magkaigwa nin sarong tataramon sa saindang mga constituentes. Taon na magparabutig ka, tutok-tokan ka sa buto. Totoo yan. Igwaman akong amigong bilyonaryo mga tugang. Ini pati masakit ning mabisita, pero pag nagkaulay man ka mo, mga 3 oras ka mong magpaparaulay. Tasaro ining brilyante madunong. Sarong bilyonaryo na makukonsiderar sa Bicol Region. Ako nga Joey, okay man nga sako magtabang sa mga kandidato o politiko. Pero sa apot mo ngayon na kung ano, taday lamang ako nag-aambisyon o nangingiturugan na magtampisaw sa batalya ng politika. Dahil kaya ko man, sabi mo nga, kaya ko man na maggastos hali sa sadiri kong bulsa. Dahil tanongan niya ako, tamagastos ka. Dahil kaya mo. Although, ang lamang kan mga nakaturukaw sa posto, magagamit nindaan sa indang resources kan sa indang local government units. Ang bihikulo na sana, pwede mong magamit yan sa imong pangangampanya.
Pero ika nga niya ko, kaya mong gumastos hali sa sadiri mong bulsa. Naday ka magastos hali sa kwarta, kan gobyerno. Pero ano niya ako, boss, kaday ka lamang naglalaog sa batalya ng politika. Dahil aram mo, Joey, sabihon ko na nga sa emo ang katotohanan na yaon sa laog kan puso ko. Kung taano taday ko naglalaog sa politika. Enot, abo ko nga Joey maging putikon. Naba, ang respeto mo sa ko mawara. Naguulay nga kita, pirming sa totoo lang. Pero alagad nga, kung ako maglaog sa politika, baad nga makapagputik ako sa emo, uragan mo nga ako sa radyo, abo ko ngayang maging putikon. Kaya abo ko ngaya maglaog sa politika. Pandua, kung tano Joey, tabo ko ngaya maglaog sa politika. Abo ko ngaya na maging parabon, taiyan ngaya an sakuyang kalaban sa sakuyang pagkabuhay sa ibabaw kang kinabay. Kaya iyan ang rason. Dua lang Joey, ang ipapailing ko sa emong, ipapaabot ko sa emong rason. Kung taano nga tabo kong maglaog sa politika. Abo kong maging putikon. Sa tao, abo ko man ngayang maging parabon. Lalo lugod nagsaludo ako, duwang kamot. Nya ako uragon ka talaga niya ako, ubos. Saludo! Limpian ka man niya na ako, banan man niya ako sa iyo. Oh, kaya daw nga kami digdining panguntuan ni Joey. Uy, pero bilyonaryo yan. Masakit lang siyang matimingan. Pero pag natimingan mo man, karo lang basta 3 oras kaming sige, ulay-ulay. Ingay niya ako, ugmaon akong marayay. Na may amigo akong uragon. As in, maurag. Oy, good morning sa mga Facebook Live viewers. Ano po? Si Miss Rosita Rombaoneri, good morning. Watching from Davao City, pero taga Iriga po sinda. Pa-shout out po sa Kwan family, nakikinig din sa balita nyo. Tama po ba ang pronunciation ko nito? Pamilya? Good morning po, Sendo. Siring man po kay Irman ng Maureen Medroso also watching from Naga City. Uy, dyan sa Naga, nagkaurulay-ulay kami kan batch ko sa elementary, high school and college sa UNC, ano. Nya ko, kumusta man ang politika sa Naga, mga mate? Digdingay sa Nagan, makusog ngayon yan si Tato Mendoza sa pagka-alkalde. Tanong man niya ako, na nakatukaw niyan si Mayor Nelson Legasyon. Maray man nga si Nelson, may mga infrastructure project, may mga tabang ngayon niya na pandemic. Pero iba ngayon niyan ang dating ni Tato Mendoza. Kada ako lang ngayon niya nagsusuporta kay Tato Mendoza. O niya ako, baga kandidato man si former mayor, Jan Bungat. Maray man nga si Jan Bungat, kung hindi nga niya, mate, na-aprobara naman nga naging mayor si Jan Bungat, na-aprobara naman niya si Mayor Nelson Legasyon. Ang urulay-ulay nga digdi sa Naga, aprobara naman niya si Tato Mendoza, na maging mayor dyan sa Naga City. Dahil ang programa man niya ni Tato, saro pati nga sa binibiliban mi, si Tato Mendoza nga yamit, madaga. O ano niya ako kung madaga? Malay mo nga kan magdonar nin lote para pagibuhan nga ning housing project. Tay, gawa ba nga kitang mga gawad kalinga, gawa nga kitang urban for housing project. Malay mo nga kung magdonar man siya ning lote, tamahi madagaon pala niya ni si Tato Mendoza sa Naga. Ito nga yung mga uda pakiistaran, tawanan niya ngayon maistaran, saro ngayon sa magayon na programa. Saka ang salod ngayon tututukan ka ni. Saka ngayon educational program. Magayon nga mga programa man ni Tato. Saka ang linyada ngayon ni Tato Mendoza, kumbaga sa pagluto ngayon, kung maluto ka, completos ricados. Ayun niya ako. O kaya pala niya ako dyan sa Naga, intiro man nagkakasiributan mga leader. Kanya-kanyang pamiting. Yaon na dyan ang mga sortis gayod, mga leaders meeting. Oy, bawal pa ang mga rally sa
political rallies garo day pen tinutugutan po kang COMELEC. Pero sa mga mga leaders sa meeting, labo-labo naman pala si Tato Mendoza, aspirant for mayor. Sa kamayamanon nga may tanong man niya ako. Hindi nga yung pigya kakanantangon niyan, ining implasa, pagsasadiri nga ni Tato na Mendoza, ay mayaman talaga pala niya ako. Una niya ako kita, ako mangki-discount sa di. Ayan lang yan, taday man niya nagdidigdi. Ay niya ko, pangyayari pala niya ako. Sa iya pala niya, anong mayamanon pala talaga ng Tato Mendoza nga ni. Kaya pigyalao man nagaro, purtida ang eleksyon dyan sa parte kang Naga, pero peaceful. Yan man ang karahayan sa eleksyon sa Naga na peaceful pala. Bueno, garo may apod si manager, garo ma-report si manager Aber daw. Hello. May lakaw pa lang kami ni manager na lingaw ako ay. Ayo, boss. Bueno mga tugang. Uy, palayogan ko daw ng good morning. Si Ma'am Sally Coses. Kana Bicol Party List. First nominee staff siya ni Congressman Saldico. Always watching din Si Ma'am Dorothy Ibarita Amanse also watching. Thank you so much. Si Siram Jason Buebos also watching. Masiram na morning. Sabi niya masiram na morning. Kay Attorney Fred Piñaflor dyan sa Ginobatan, Albay. Uy, ano ni yung Sir Siram Buebos, mga kandidato? Si Attorney? Si Ma'am Jimmy Nay Prestado, good morning. Si Carlo Natividad, my batchmate also watching. Mate, attend ka sa December 18. Gift giving. Noted mate, Carlo Natividad of Naga City. Hasindiro ini. Diyan sa party kang Naga City. Kan iba niya ko sa iyang hacienda. Nalulula na niya ako kumit sa ng paluwas na digdi. May wason ba kanya ko ning patanuman mo digdi yun. Kung anong klaseng gula yun. May mga maispa, Nagkasuwayan kami duman sa tanom niyang may waso na kamamaisan. Sige na kung kulaw, may tayo ng paluwas na digdi. Sayang ka na niya ako. Man kami nagkakailingan, nakikinurawan niya ako digdi. Parting wala. Magtuka na nga niya. May wason ka niya ako ng luti mo, mate. Baktutan na nga ng sarong sakong mais na naggusin na nga ako padagos. May mabit-bit ka lamang nga sa iriga. Oy, mate, salamat, Si Ringman, si Irman ng Michelle Pasiti, also watching. Garo silang mabakbakan pala. Bako si Jan Bungat sa Kasinilson Ligasyon. Tato Mendoza palansil saka Nelson Ligasyon ang magbabakbakan sa igo. Diyan sa party kang Naga City for Mayor. Pero dawa si Seman Mangana dyan. Puro tayan mga amigo. Dawa dyan si Sayang Gumana. Puro ten amigo po. Oy, si Bonifacio Uraa also watching. From Hong Kong. Oy, ugmaon kitang marita. May watching sa to. Ali sa party kang nasyon kang Hong Kong. Bonifacio Uraan sa iyang pangaran. Baka po from Iriga City siya, tamay mga Uraa baga digdi sa parte kan Iriga City. Dakulang pamilya pati. Kaya gabos na pamilya Uraa, pinapalayogan ta, pinapaabutan ng good morning. Sa endo po gabos.
Ayon, sabi ni Hermanang Michelle Pasiti, okay lang po, no problem. Love nila ako. Firme na siya. Si Hermana kaya siyempre normal. Nasa City Hall. Ang loyalty man kani siyempre. Yaon sa incumbent mayor Nelson Ligacion. Ayan, siyempre normal po yan. Kaya ang barita ko, ang mabakbakan pa lang dyan. Ang incumbent mayor, saka ang bilyonaryong si Tato Mendoza. Labo-labo dapat ang leaders meeting, ano? Parehas man, miski banggi na baga, si Mayor Ligacion, sige pa man libot. No. Oy, si Madikong Mary Grace Pinis also watching from San Juan, Iriga City. Hello, Paddy. We are watching, sabi niya. Thank you, Madiko. Oy, regards sa inaanak ka, regards sa inaanak, saka sa ma-birthday na pala si Bibi Love. Sabi ni Bibi Love, Ninong, bako naman niya kong baby. Tamig 12 years old na nga ako nyan ngayong pizza do, si kading Disyembre. Yun niya ako, ano, napalan ba ko kani mo anak? Ay, bilab na sana nga yada, Ninong. Abi man ni Paddy kong doon, kaman kaya ngayon Paddy, Bibi pa man. Ang Bibi ngayon, si Bibi Mary Grace. Si Bibi Queen. Saka nga si Bibi Girl, si tinubong mo. Si Bibi bait niya ko, Bibi pa man ta, ang height niya baga niya ko, pang Bibi pa. Uy, pinakamadunong ngayon, Paddy. Si Bibi bait. Oy, advance happy birthday kay Bilab. Finis Hugo of San Juan, Iriga City. Good morning sa inyo dyan, Madi. Pakisabi na lang kay Paddy. Kaya na palang kumakasabay sa iyang Pajero Panagat, kaibanan pala ng mga aki. At may imbitasyon duman sa Naga City. Mga tugang, pag 10:30, iraralaog mo yan mga hanap buhay no? Tapos, antabayanan ng lamason na programa. Dakol po ngay, kaya kita ngunyan yung mga hanap buhay. Oy, nag-aantabay pala si paring Ed Mimay. Oy, good morning, the champion ini po, kan panahon sa mga amateur singing contest. Ngunyan po, dahil sa iyang popularity, kasikatan, kinuha siya kay ito ni former congressman, former vice governor Sal Fortuno, sansanggunian panlalawigan kan probinsya. Diyan siya na regular, diyan siya nabantog lalo. Taram po nindo mga tugang, pag may okasyon kay ito sa sanggunian panlalawigan, minakantay ni si paring Ed Mimay. Madiscovery pa ni Congressman El Revilla Perdican ini nagkandidatong gobernador. Maurag pala niya ini mag-MC, si Edgar Mimay. Bako lang pala niya si Papa dyan. Napapangirit akong kan mag-i-introducer na siya kay ito. Kay Kong El Rey, saka kay Gobigs, Villaperte. Siya pa kay ito nag-i-endorse sa mga okasyon na pinagdudumanan. Pinaka-hoben. Araw kaya ng mga tuno niya. An mabali. Nakaber na daw. Ngunyan baka siya naman ang MC Ed Mimay. An masunod na congressman kan ring kunata. Mix Bigla Puerte. Masakit na niya ako. Padantalin mo kayo no? Taros mapatog na. Ika daw yaman. Oy, good morning, Pading Ed Mimay. I love you. Huwag makong marisay mo, Padi. Pag naiiling daga, Padi, yan makonsilo mo ngayon ang istorya sa kuday ko yan malilingawa. Listening kami, Pading doon. At the, on the way to Naga City. Okay. Kaya parang kapala ni Pading doon. Hugo. Yo. Thank you, noted. Ingat ki Pading doon pag-drive. Ang bagong Pajero palang kanyang daradara. Mga kun mong retirado man kayo si Padi. Naging fire marshal. Bureau of Fire sa Balatan.
haloy na naging PIO. Panlaban, ano? Kan panahon sa mga seminar na yan, mga training na yan, iyara yung maray sa mga ibang kairiban niya sa file, sa Bureau of Fire. Makalansam. Hindi mo nakaling sarong Pajero si Pading doon. Bakala na nga ni Pading Biyos kung kutsi. Tiraman niya ako, padi. 380 nga ya, padi. Ika, man niya kung daangan nga na akong 80 million pang 380. Dahil man niya, tamagayon, baka high-end bag nga yadi. Tipid man nga yadi sa gasolina. Alagang-alaga kuman nga ni padi. Pirmi nga ning nakukubungan pag dahil ginagamit. Always change oil. Ano ka pa nga ya? Alagang-alaga. Ang mga go mga kani, barago. 380. Di niya ako pwedeng magtawad. Dahil na ngayon tawad-tawad. Hindi niya ako lupin. Ay, nagkas nga yan. Nagbakal nga akong bagong Pajero pa rin. Niya ako, pigpurbarana pala na i-road test ninda ni paring Edmima. Yan o, ha? Oy, ingat sana pa di pag road test, ha? See you, dyan sa Naga City, by and by. Maibanan kami ni Manager Melvin Barayoga. Sa'yo na itong mga binabati ko daw. Ay, kay Irmanang Monica Periqui, also watching, good morning. Pasalamatan ko man po pala si mga additional na mga Christmas greetings sa radyo, mga sponsor na nagpapaabot sindanin na Merry Christmas and Happy New Year in advance sa Lambang Saro. Yaon po dyan si Director Perseus Chowaching of Casureco 3. Siring man si Mrs. Dorothy Barita Mansi, Political Officer, Chief Office of the House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Siring man po si Kagawad Sani Pradis of Nabua, Aspirant Kagawad Aldin Honyo Galyarte, and of Nabua, and si Councilor Attorney Gerard Punon of Nabua Camarines Sur. Seriman po ang Our Lady Mediatrix Hospital, makukuhayan sa Suna Ono, San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Lene I. Gonzalez. Seriman po si Governor Migs Villafuerte, aspirant for congressman sa Rinconada area, minapaabot po sa Endogabos nin maugmang Pasko as in progresibong bagong taon. Stay safe po da kita and healthy. Kung may mga problema po kamo, magdulok lang po kamo sa Kapuerte kung may problema kamo sa health, ano? Ang Kapuerte Medical Assistance Program kang Kapitulyo Provincial, dakulang tabang po ini sa to. Lalo na sa mga naghihilang, lalo na sa panahon ng pandemic. Tapos igwa na nga ni si Gobmig saka si Kong Elring na bakal na dagdag pong equipment para po dyan sa Camarines Sur Medical Center. Ito pong parang ining memo parang mammography or mammograph na ini pong mammogram na ini machine. Ining mammogram machine pong ini, dako lang tabang sa mga babae, kababaihan, Diyan po pinag-aaram sa mammogram machine kung kamo may cancer sa suso or mayo. Di ba? Kung kamo po nakakamati ning bukol, nag-aapiyap kamo ning suso, may nakapa kamong parang bukol, dahil po magduwa-duwa na mag-call or mag-text sa Kapuerte, sa Iriga, igwa po kitang opisina, or mismong ki Governor Migs Villafuerte, o kung dahil man po, ki Congressman Elry Villafuerte. Tangarig masundo po kamo, darawang kamo dyan sa Camarines Sur Medical Center sa Banasi, Bula, para po isa-iraram kamo sa mammogram machine test. Mammography. Para ma-detect kung kamo may cancer sa suso o uda. Para maging pasiguro lang po, takadipisil po
Ako may mga nakaulay na kong bistadong may kanser sa suso, nakakahirak ang sitwasyon. So para madetect agad, mag-text po kamo. Kaya congratulations sa kapuerteng serbisyo para po sa pagtabang sa tuyang salud kan Kapitolyo Provincial sa pahinginot ni Gubmig sa Villaferde. Dakulao na naman natabang po ini sa to. Lalo na sa mga miss or missis na igwa pong problema sa indang suso, igwa na po kitang mammogram machine. Libre po ini, mayong bayad. Bakong araw kan iba dyan na may dialysis center, agko kipinag. Sisingil. Although minimum, pero mali. Dapat iyuman sana. May siring kay takong programa, ang ibang LGU dapat ilibre na. Miski donasyon dahil na maghagad. Kung talagang sincero ang sa tuyang pagtabang. Kundi kung ang rason, nagsisingil ng kadikit, nabayad sa mga nagpapadialysis, por medyo nga sa para igwaman nga yung ikagastos, duman man nga sa mga masunod man na mga nga ipuman kan na serbisyo kan na dial, pangit pan araw kaya na serbisyo. Dapat iyuman sana. Dahil na kita maghagad pa kung ano pa yan, minimal man na amount or donasyon, dahil na. Ilibrita na po yan sa mga nangangaipong ini na mga kababayan tang may kailangan. Arogo nindo. Ako po dahil ko man po pinag-i-endorse, dahil ko man pinagkakampanya ang mga Villaferde. Kundi ang gusto ko lang ipaliwanag, sabihon sa publiko, arogo nindo ang programa kang Kapitolyo Provincial. Kaya inaapod na kapuerting serbisyo, taano? Kung magpa-dialysis ka sa medical center kan Camarinesor dyan sa Banasibula, libre. Dahil kasisingilon. Susundoon ka pa kan bihikulo, kan Kapitolyo. Ihatod ka pa, pauli sendo. Libre. Iyan ang totoong serbisyo po sa publiko, asin sa nangangaipo, nintabang, medical. Ngunyan, may CT scan kita. Mapa-CT scan ka mo. Kontak na ka mo kay Gob Migs. Dawa ki Ilray, dawa ki Luigi, aspirant for governor. Susundoon ka mo, iyahatod ka mo, isi-CT scan ka mo, libre. O may mammogram machine na naman. So may mga problemang sa didi o sa suso na mga kababayan ta. Text na ka mo, tasundoon ka mo, ihatod pa ka mo. Para ma-sure na mayong kanseros o bakong kanseros ang sa endong problema sa endo pong suso. Di ba? Nag-urag na, maurag kang Kapitolyo Provincial ang bagay pong ini. Kaya niya ako kung ang programa nindang ini sa salud, sa health, dagos-dagoson, dakulang tabang po ini. Kaya dapat dagos-dagos man po ang pagsuportakan na mga tao sa mga programa ninda, kung pwede nga ni sindamang girarayan magsirbing gobernador sa to. Ako naitaram ko yung taano dahil sa kaugmahan ko. Dahil igwa kitang arog po kani kagaling, katibay na mga servidor kan na probinsya. Oh, di ba? Dire-diretso napakukusugon ang healthcare system. And then, ini pong magkaigwa pa kita. Kan inaapod na ining sa education program. Magkaigwa pa kita digdining Rincon State University dahil may mga existing na sindang mga local colleges or community colleges. Tagrahay na kan mga programang ini. Napifeel kan tao. Ansiring po kaning tabang, libreng pagpa-eskwela, agko pakialawans. Dagos-dagoson pa ang mga livelihood program ay Diyos ko, ini po ang kaipuhanta na maging servidor kan sa tuya pong probinsya. Buhay na mga tugang, mahanap buhay na kami. Pagkatapos ka nahanap buhay, mag-standby po sa masunod na programa. Ilaw ko lang niyo, hanap buhay ko digdi, Tapos sa ikanaman, tanagapod kay si manager, igwa pa lang kaming appointment, O kaya ilaw ko lang niyo hanap buhay ko digdi. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villaferde. Una di may malasakit at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villaferde.
Aussie, Aussie, Gessi Mix. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Nagsirbi sa barangay, sakot sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan. Salamat po, no? And ang gabos na hanap buhay ta, Sir Felix, si Ralaog ta na po. Tapos sunod ta ng masunod na programa. Tamang-tama yan. Kadakul-dakul lang sa to yung hanap buhay pa. Salamat. Kansendong pagkantaba. Ini po si Joey sa technical, si Engineer Felix Lagrimas. Yan man si Jimmy Gonzon. Si Ma'am Kayla and si Sir James Oco sa transmitten, si Aldrin Orlanda. Salamat kan sa indong pagantabay. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa Ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. At Soner number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. An pagkamuot, pagpapakumbaba, asin pagpapatawad, ilugod an mag-irok sa satong mga puso ngudya na Pasko. An RPN DZKI Radyo Ronda, nagpapaabot nin Mogmang Pasko, asin moswag na bagong taon. Kaiba ang mga minasunod. Our Lady of Mediatrex Hospital, located at San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Lenny I. Gonzalez.
Kagawad Gerald Punon ug Nabwa Camarinesur, Kagawad Sunny Prades ug Nabwa Camarinesur, Aspirant Councilor Aldrin Junio Galyarte ug Nabwa Camarinesur, Tags Original Online Shopping, Santiago Yang, Nabwa Camarinesur, Engineer Wilfrido O. Buksi, General Manager, Casurecot Free, Iriga City, Marhaba Heavy Equipments, owned and managed by Nick Clavillas, San Nicolas, Iriga City. Diri na magparalangkag, tadi na sidsil di maiwat, ubang tanang inuulat, alang urot tapong kagawad, tawo na mabuoten, sa Diyos pirming nakarerem-rem, lang daling rapuon, taong matinabang karabong. Bagong taon pwede mong rapuon, dawa turok pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuon, tumabang di magsisilong. Danay kaanapen sa pagsilbi bukeng sa dulon, ngamin niya gigibon, nganing asyudad ka mapagayon. Kin ako uungaan, si Idsil pirmi kong pipiliin. Kwasang kubado na, isinabi sinakaipuan ta. Maugmang Pasko, mawot ko na magbalik na sa normal a panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tani na magparalangkag, tadi na si Idsil di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabuoten, sa Diyos pirming nakarerem-rem, lang daling rapuon, taong matinabang di magsisilong. Bagong taon pwede mong rapuon, dawa turog pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuon, tumabang di magsisilong. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sa gabos na panahon, maski na sa tahaw pa nin pandemya, yaon sinda pilmi sa paghiras ni tabang sa mga nangangaipo, pag-anduyog sa mga kapobrehan, asin pagpadangat sa mga nasasakitan. Kaya ngunya nakapaskuhan, inaarang ninda Congressman Zaldico asin Congressman Pido Garbin ang pagdanay nin katrangkiluhan, paggamuot